Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi abodza. Modzi ndi adalitsoka bambe kukwera galimoto ndikwaweva anthu kuti moni kuapatsa moni pamene ndithu onse afika ndithu malo ano. Zikatero zikuoneka kuti msonkhano umenewu ndiye kuti watsala pang'ono kuyamba. Tinenenso pano kuti kunonso kwabweranso omakaka inde gule osiyanasiyana ndikutha kuona mchithunzi mwanumo kuona ndithu gule wamakanja nayenso wafikapo mpano kudzapereka ndithu molalo kwa adalitsoka bambe amene ali mtsogoleri wa chipani cha UTM. Pa nthawi ino bwanji tikupatsireni kwa amene akuyendetsa mwambowu kuti timve kuti ziyende motani. Bwana president salima manena ija ndimene. Chiboka ndimene ija ndimene. Alipo akupeketa apa. Alipo wachikangawa apa. Mosa kudani nthawi bwana wanga pepani ndithu tipepese utafika mochedwa komabe malinga ndi nthawi tapemphe Pastor Mbewe kuti azatitsegulire mwambo wathu walero ndi pemphero. Pastor Mbewe. Akubwera uyo musi. Tipemphere. Atate mu dzina la mphamvu la Khristu Yesu tikuyamikani kukulemekezani fwa ndinu Mulungu wopsa, Mulungu wodabwitsa amene munatulutsa ana Israeli mu ukapolo. Yakwananso nthawi Jehova chifukwa cha mwana wanu amene afuna akatulutse Malawi kuntulutsa mu ukapolo kupita mu kuwala. Tepa amene akugwira ntchito zanu Mulungu mumutsogolere mumutetezere mumpatse moyo wamphamvu komanso wathanzi kuti akakwanitse Malawi kumpititsa patsogolo. Sitipitadi kupempha zambiri koma mu dzina la mphamvu la Khristu Yesu mwana wa Mulungu wamoyo ku Nazareti tayamika. Amen. Zikomo kwambiri Pastor Mbewe chifukwa choti tisegulira mwambo wathu ndi pemphero. Pepani ndithu chifukwa cha nthawi zinazo tizipanga moduladula maulemu onse akhale mchimake. Pepani ndithu pepani. So pali anthu ena amene ali ndizochitika m'mizikitimu nawonso talemekeze. Chonde ndithu mundikhululukirako ndikudziwa kuti pabwera anthu osiyanasiyana pano. Koma ndi nthawi inenso ndisachikuchedweseni bwana ndi muzi uno dera lino ndila senior chief ndindi. Kote kuti aine ake wanachiona cha nzeru kuti nawonso apezeke nawo malo ano. Kote kuti ndalole kuti akulandireni pamudzi pawo pano. Senior chief ndindi lafikani. Zikomo apresident wathu amene mwafika kuno kumudzi kwathu. Ife tiliwonyamwira pofika kuno kumudzi kwathu. Takulandirani ndi manja awiri. Ndi onse amene mwafika nawo pano ife talandira ndi manja awiri. Ndipo tiliwosangalala kwambiri. Kusangalala ndingati kusangalala ndiye mumvere. Ina president mwafikadi kuno kwatiye ndindi magulupu angwena ife nisankhano umene mwabweno kuno ife tiliwolandira ndithu koma tiliwodandaula. Kudandaula kwa president wathu ndi udandaula kuno kwatiye ndindi magulupu angwena tudandaula ndipo chidandaulocho chidandaula chili kwathuchi chili kwathu kuno yadulapiro pepani a president wathu. A president ife tiliwolira ndithu anthu yawo akhala pawa musaone anthuwa ayi muone kuti yadulapiro kodi yadulapiro bwanji si Mulungu yekhayi koma anthu yawo m'minda mwawo akanakhala kuti wathira fataleza mwakwanira bwino akanakhala ndi chimanga.
wathu anthu yawa minda mwawo poti sidiyenderana mindamo amatire manyambuzi president wathu foteleza kuti ampata anthu yawa ndalama amasungira nde nyumba muli njala ndipanga bwanji wanawa kodi safani njala akufani njala akukatenga soka ndalama kaja alupira ukagula kabigiri 9,500 kwaja president wathu kuti alimpeze foteleza anthu yawa ndi mavuto kwambiri kwadimaka amagona masiku 4 kenaka kungozisiya nda president ngati mwafika kuno tithandizeni kulima mpamimbatu kulima mpamimba mora anthu yasonkhana pawo musaganiza kuti osewa ali namazani wena awalibe koma njala pamimba apa ndezonse tionera kwa inuyo. Salamu alaikum. Haleluya. UTM ndipo Malawi kuno wakanati mafumu onse azimasuka yonchi. Malawi akanafika povunda yonchi. Ayi tiye nitso nikachike na manja mafumu. UTM malinga ndi nthawi pano ndapemphe bwana regional governor amene ati kusira anthu wa mamidzimu kuti azapezeke malo ano kuti nawonso akulankhule na president mwachidule. Bwana regional governor. Chipakera mwamba. UTM Sogolo latu Dr. Saulos Klaus Chirima osaopa osafoka. UTM ulemu wa president a dziko la Malawi Dr. Daliso Kabambe kuyamba pa 16 pano ulemu wanu abwana. Ulemu kwa first lady a dziko la Malawi kuyamba pa 16 pano amayi athu Mai Kabambe ulemu wanu. Ulemu kwa deputy president ndakuona ni muli nafepo mpano ulemu wanu. Ulemu a secretary general, ulemu a national publicity secretary ona bonja wala ulemu wanu. Osaiwala treasurer general athu amene munafepa pano ulemu wanu. Onabo Hashim Banda organizing ulemu wanu. A director of youth ulemu wanu. A director ama ya election region akulu onse achipani ku region ku constituency ku district amene muli nafepa pano. UTM Bwana president ndimafuna ndiyambe ndi mawu awa kuti takulandirani pano pakwanu pachipoka ndi manja awiri. Bwana president ndimafuna ndikutsimikizireni inu monga ngateni yake UTM kuti chipani cha UTM kuno kuchipoka ndi champhamvu kwambiri monga mmene mukwaonera anthuwa. Koma dandaulo ndi pang'ono bwana kuti ambiri amene mukwaona pano makaka achipana alibe. Bwana president pokhala region ino yagawidwa posachedwa apa ine mwana wanu ndili ndi ntchito yayikulu moti ndikakhosomola bwana ndimvereni ndithu kuti ndigwire ntchito yabwino pa ground pano. Chifukwa cha nthawi bwana president sinilankhula mawu ambiri koma ndifuna ndifunse kuti amene alachewa pano ndangati tiyimike manja alachewa manja mwamba. Amene timalankhula chichewa manja mwamba. Ndifuna ndifunse kuti kodi miyambi iwiri mumayidziwa nzakwaka akati konzo iwumati chani ulidere nkulingo tatani kodi utaenda naye. Nde kunachitika nkhani kuno ku Malawi imene Dr. Saulos Klaus Chirima anagwirizana ndi nzawo kuti tikawoloka yapa tikakafika patsidya siku lina ndani kodi ndine. Nde chimene chinachitika nchonena kuti
ndikufuseni magulupu athu magogo athu muli pano ngati mwasankhiratu kuti mwana uyu pa miyezi 4 na amene alowe ufumu akatha uyu alowa ndi uyu miyezi 4 ija isanathe mwana uja wafa mmati waphanda waphandani abwana president kuno ku Malawi kunali mgwirizano umene anthu onse ali apa akudziwa kuti Dr. Saulos Klaus Chilima anagwirizana ndi Achakwera kuti inu 5 years neso chani kodi yatheka 5 years ija amalawa anzanga ndifuna ndikuuzeni ichi kuti inuyo ndinu amene mukhale majaji pa 16 September pano akuweruza mulandu wa zisankho UTM muweruza bwanji mukhala ajaji bwanji inu namene muli ndi chilungamo siwati na 5 years imene kubwera pano ndi ya Dr. ndani kodi ndi ya Dr. ndani kodi chifukwa ya musipi kuivotera ndiye kuti anthu ife sitikutani kodi sitikuganiza bwana president chifukwa cha nthawi ndikuyateneni anyamata amene ndikugwira nawo ntchito kuno akonswese governor awiri tabwera na bwana kuoneni mwansanga makonswese governor changu bwana president ana anu kuno awiri amene akugwira nawo ntchito nda amene makonswese governor athu tiyeni tanyadire powakwezera manja tiyeni titsike a district governor adera lino tabwera na district governor adera lino Mungu wapa Samoni abwana abwana president district governor wakuno ndameneyi bwana Shafi bwana president chifukwa choti chipani chanu chili ndi chikoka panopa tili ndi makansala amene afuna ayimire chipani chimenechi makansala tabwerani kutsogolo kuno akuone na bwana mwagwire manja bwana makansala maodi osiyana achakuno zikomo kwambiri bwana president kunoko muli ndi ana anu ganizani chima ndi nzake kantedza tabwera na bwana mwapasemoni ma MP anu amene ali kuno ya bwana president ndimafuna kupemphaso kuti pano pala director mai komanso director of youth pokhala region ya Nyuwana president mutiganizire kuti anthu amenewa akhaleko ni mayendedwe cholinga tizipasirana kuno pogwira ntchito yabwino bwana president ndi mawu amenewa ndikufuneni zabwino zonse pamene akuluakulu a Central Committee akuyimisa ndandanda wawo wakulikulu ulemu wanu bwana president zipo UDM mwamumva noka amene walankhulira regional governor sakukwana amene amayi ndi abambo tenti saposisike iyayi chipani ndi chiti pano ndapemphe a National Publicity Secretary kuti nawonso mwaka mphindi kochepa nawonso apereke nawo malonje awo a National Publicity Secretary chipakira mwamba aliyense amene akugwirizana nawo amfumu ayankhula pano amene akugwirizana nawo kuti chaka chinocho akuti yadukira chani yadukira apiro eti aliyense amene akuti yadukira apiro chipakira mwamba UTM tsogolo lathu Dr. Saulos Chilima nanga Dr. Kabambe 2025 zikomo kwambiri choyambirira ndimafuna kuti a president tiyankhulepo pang'ono za nkhani imene yachitika mdziko muno yomvetsa chisoni kwambiri mdziko muno tili ndi anzathu amene amagwira ntchito mboma muli aphunzitsi manesi madokotala apolisi ame akugwira ntchito mboma kumathandiza ife amalawi akudandaula kunena kuti malipiro akuchepa malinga ndi mmene zinthu zadulira atengana kuti apite akapereke madandaulo awo kuboma chikuchitika nchani ena Malawi Congress Party akutuma anyamata ndi dzikwanje ndi kuyamba kukakhapa anthu aja sanalekere pomwepo powakhapapo
lero kwatuluka matransfer aliyense amene anapita kukapanga nawo mademo amenewo amuchosa kumene anali kuntumiza dera lina. Nkhani imeneyi ndi nkhani yomvetsa chisoni komanso yopatsa mantha, chifukwa chonena kuti kupanga ma demonstration ndi ufulu wa munthu wina aliyense. And zimenezo tinavomerezana 1994 pamene timanena kuti tikufuna anthu fe tikhale ndi ufulu odzilamulira tokha wa matipate. Anthu amene amakapanga zionetsero si anthu andale, koma anthu otuma anthu kukakhapa anthu amenewa ndi anthu andale. Alipo munthu mmodzi amene akumatuma anthu kuti azikakhapa anthu. Ndeni mafuna ndiyankhule apa. Anyamatawa mukatuma akakakhapa anthu akabwera kumeneko amakhala kwauza azinzawo amene watipatsa ndalama ndi wakuti tsiku lina muyaluka, chifukwa anthu amene mukwatumawa ndi ana ine achi. Anyamata inu musalole zimenezi. Anthu ifeyo dziko lino tikufuna mtendere ndi chani kodi? Ndi bata. Zikomo kwambiri. Ifeyo tikufuna bata ndi chani kodi? Ndi mtendere. Kunoko a president ndi ku Central Region. Apolisi wa aliponso ena ochokera mu Central Region akukhapa ana awo omwe amuno mu Central Region. Imeneyo ndi chipani? Limeneyo ndi boma? Anthu awa kudandaula kuno kuti kuno fertilizer sanafike sanakwanise kugula. Tayenda kunoko minda yambiri chimanga chanyololoka chifukwa choti sanathire chani fertilizer. Kodi ino si Central Region? Mesa amati MCP kwawo ndi kuno? Ndiye inunso fertilizer simunalandire? Ndiye pa 16 September chiliponso chokavotera iwowa? Achilima ankakonda kunena miyambi. Ndeni mafuna ndikupatseni mwambi. Akuti nyumba yomanga ndi mbamu imagwa ndi nsuzi. Nyumba yomanga ndi mbamu imagwa ndi chani kodi? Ndi nsuzi ndi inu muli apa. Mbamuyo ndi aja amanena kuti kuno nkuchipinda kwathu. Igwatu chaka chino nsima imeneyo ndi mbamu imene ili apa. A president ndimafuna ndingowauza anthuwa kuti kodi akabambe ndani. Ena simukudziwa kuti kodi akabambe ndi chifukwa chani akuyimira kukhala president wa chipani cha UTM. Ndimafuna ndikuuzeni kunena kuti Dr. Kabambe ni munthu odziwa nkhani ya chuma. Fertilizer mukunena uchi kuti asowe imene mwasoweramo chifukwa chonena kuti chuma cha dziko lino chasokonekera. Mmene ndikunena pano apolisi mukamaona apolisi aja ma uniform akugula okha, jombo akugula okha. Pena apolisi amavala mwendo wina jombo ya black, mwendo wina jombo ya green. Zikuchitika ziti kodi zimenezo? Ana athu apolisi akuvutika ifo yoti chuma dziko muno chatani kodi chasokonekera. Amayima atu munsewu mwa president akamadutsa samakhala akupempha chipisi umu chifukwa yoti ngakhale zodyera zoti adya anthu aja umakhala ali chani kodi alibe. Ndiye awa ndiye katswiri wa chuma mdziko muno. Iwowo anagwira ntchito limodzi ndi Agudo Gondwe Malemu mzimu wawo use mumtendere. Ndi amene anapanga chuma chicha kuchigwira kuti chuma chikule m'Malawi muno. Iwowa anali budget director. Iwowa anakhala Reserve Bank governor. Budget director ndi amene amagawa ndalama zoti ma fertilizer aja kuno mudzilandira amagawa ndi iwowa. Ngati mmalandira bwino nthawi imene ija Malemu apingo alipo, katswiri wake anali ndani kodi? Awa. Iwowa anakhala Reserve Bank governor. Mene amabwera kukhala governor wa Reserve Bank mwina mauwa akuoneka achizungu okula kwambiri eti tingotenga kuti governor ndi munthu amene pa nyumba panu pamayang'anira zachuma tine kuti abambo anu eti abambo kapena amayi amene amayang'anira kuti ana adye pa nyumbapo, kuti lero ana adye nyama, mawa tisadye nyama, tikagule ntoliro kuti nomwina kandrama kakafike pa 22. Ameneyo ndi governor ndi zimene amapanga iwowa. Amene amaonetsetsa kuti chuma cha dziko lino sichikutsika pansi koma chikutani kodi chikukwera. Chimene chinapangitsa kuti mmene iwowa amakhala governor wa Reserve Bank 2017 anapeza chimanga thumba la chimanga lili pa 6,000. Mmene amachoka 2020 analisiyaso lili pa 6,000. Fertilizer anampeza ali pa 18,000. Mmene amachoka 2020 atatadza ka folo anamusiyaso ali pa 18,000. Iwowa amapanga zimene zotundu kuti ndi ndani kodi? Awa ali apapo. Kungochoka 2020 iwowa fertilizer anamusiya ali pa 18,000 mmene boma ili limalowa. Lero fertilizer ali pa bwa? Ali 100 ja? Chimanga anachisiya chili pa 6,000. Lero chimanga chili pa bwa? Ndemu ngakaponye pa 16 pano. Wina akunamizeni kuti ndale ali kudya ndale. Sizi zatikanikazi ndale. Chimati watu amati chathu chinaolera pa chiyani kodi? Chatiolera atu ichi chathu.
nthawi inoyo tiye tikapangeni kusankha kuti dziko lino lipite pachani kodi patsogolo tisankhe munthu amene chumacho akuchitani akuchidziwa mavuto onse tikukambawa nkhani yake ndikuvuta kwa chuma dziko lino chuma chatani chaonongeka komanso kuti mudziwe kunena kuti sachitha chumachi kukonza ndifake nkhale zoyankhula alibe akabwera pa nsonkhano namva ena akunena kuti ati Bible linalero ti masiku otsiriza zinthu zizakwera mtengo zoona zimenezo mudziwe kuti chochita ali chani kodi alibe ndiye ifeyo tiapangire chochitacho pa 16 September chaka chino ambuye akudalitseni zikomo kwambiri UDM Tsogolatu bwana ndi mmene mukuoneramo akamati chiboka yankhula chiboka ndi imeneyi mmene mukuonera panopa ndikutha kuona kuti anzathu azikwanje aja malo moti akaguleso mamoti apereke ntchito 1 million iwo akupereka zikwanje 1 million limeneyo ndi boma ndeti kalivoleso limenelo amayi ndi abambo tiyeni tisalakwitse chifukwa ngati munthu akutenga zikwanje ndikumagulira anyamata kuti akhape achabale ake omwe amene ndikholo olopali pamudzi kumene amfumu isumakhala wekha yopanda anthu iyayi so ngati akuyamba kukhapa anthu lero amene watisunga chonde amayi ndi abambo tisalakwitse iyayi pepani ndikuwonongerani nthawi mwa kanthawi kochepa chabe ndapemphe Dr. Matthews Mtumbuka kuti nawonso apereke nawo malonje pamudzi pano UDM Sogolatu Dr. Saulos Klaus Chilima pa 16 September 2025 Dr. Daliso Kabambe ule mwana president ndi Madam Kabambe ule mkwa deputy president muli pano ule mkwa secretary general national organizing secretary national publicity secretary treasurer general komanso director of strategy Yongo wa Yongo ndi regional governor to district governor constituency governors ndi tonse tili pano mafumu athu so moni ndili ndi funso kodi amene ankankonda Dr. Saulos Klaus Chilima timise manja tonsedi amene imfa ya Saulos inakhuza tiusema manja ndiye kuti ndili ndi funso tonsefe amene tinkankonda Saulos tonsefe amene tinamva chisoni kwambiri kuti watisiya msanga tikavotera ndani kodi tamva kuti yadukira chani ndiye anjawalanena pano kuti chimanga tingakula zingati pano zingati nanga pano Azam sopo ndi zingati 1000 inu muli ndi 1000 wacha dziko la vuteri koma anatiuza kuti mitengo ya zinthu izatani izatsika kodi yatsika anatiuza kuti achinyamata mzapeza chani ntchito achinyamata amene mwapeza ntchito tione alipo ngati komanso anatiuza kuti tizadi yakangati amene adi akatatu dzulo tione alipo ndani adi akatatu dzulo ndani ndiye muzavotera amenewa mungavotereso ngati muzavotera ndani ife a UDM tikalowa mboma ndi a Dr. Kabambe tukasintha zinthu timu ya mpira ikalephera tima ichosa timadani Malawi muno tipo anthu 21 million awali mboma waka alipo 50 ka 100 alephera atani ndiye atani achoke mulowe ena edi tifuna tilowe mtimu muja ndi captain wathu Kabambe tikasinthe zinthu tikumvana awo atani alephera achoke
ndifuna ndimalize ndi ichi. Felix Njawala anena kuti ogwira ntchito mboma amene anapanga strike ena awapanga transfer. Tamva zimene zoiti? Ndili ndi malangizo. Amene akupanga ni transfer, please chonde mungonyamuka nokha mupite kumene akutumizani uko mukapange report. Koma banja ndi katundu zisiyeni konko. Chifukwa ngosala myezi ingati 5. Ifeyo tikalowa mboma tizapempha president kuti anthu aja onsewo abwerere kumene anali. Inu kuti wasala myezi 5 mungasamuke? Ndi amenewo angopita ku New Duty Station koma banja ndi katundu asiye koti kumweko. Chifukwa zinthu zikutani litiro. Zikomo kwambiri, zikomo tikaonana pa 16 September tonse tikapote Dr. Kabambe. Zikomo. UDM Tsogolatu zinthu zitani uko pano malinga ndi nthawi pepani amayenda abambo nthawi ndeye yachita njiro apa ndapemphera Secretary General kuti akudzutseni bwana kuti mwina kapena kumalo kwina kuja tingafike ku nthawi yabwino ifika malo ndenda ambiri amene akufunani bwana. Zikomo kwambiri. Zikomo. Chibagera mwamba aliyese chibagera mwamba. UDM. Tsogolatu. Osaopa. Osafoka. Bangani Pepani, nthawi zonse ndimakhala kumapeto kwa zinthu. Bwana ine sindifuna kutera ni nthawi. Anthu onsewo ali apawa akufuna amve mawu anu bwana. Zikakhala zoyankhula, Dr. Matthews Mtumbuka ayankhula. Felix Njawalaso ayankhula. Master of Ceremonies patali amataniso amayankhula. Mudikire msonkhano waukulu umene tinazakupangira kuno umodzi wokha kuyambira mama mpaka mazulo. Mwapadera ndifunire anzathu onse achisilamu kuti mwina in 2 weeks time akhala akupanga Eid yet tiafunire Eid yabwino in 2 weeks time. Tapanga izi chifukwa choti mwina bwana azakhala ali madera ena mwina dera lakuno azakhala asanafike ndiye timati mufutule bwino Eid yabwinonso in 2 weeks time. Zikomo kwambiri bwana. Mazulo ano ndisiyataye nthawi kwambiri mwina nthawi tikupatseni mukalakatula pano mukati lakatulirenso uko anthu akudikirira. Ine ndisataye nthawi kwambiri. Manja mwa president, manja mwawo please. UDM Tsogolatu. Choyamba ndipereke ulemu kwa gogo athu. Mwatilankhulira bwino kwambiri gogo pamodzi ndi mafumu athu onse amene mwabwera nawo ino agogo andindi ulemu wanu. Ipereke ulemu kwa Secretary General amene muli pano, a Deputy President athu muli pano, ma members onse a Central Committee amene muli pano, ma members onse a NEC amene muli pano. Ndipereke ulemu kwa advisor anga
Dr. Mtumbuka olemekezeka memuli pano ndipereke ulemu kwa regional governor ndi a director amaya director Nyamata ndi committee yanu yonse ya ku region komanso inu a district governor ndi committee yanu ma constituency governors ndi ma committee yanu amene muli pano, ma shadow MP amene muli pano, ma shadow councillor amene muli pano, ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa ife tonse amayi ndi abambo amene tabwera masanano pa mdipiti wathu woyimayima. Moni nonse muli bwanji? Ayi nenso ndili bwino. Ine ndinokondwera kwambiri kuti mwabwera malo ano kuti mudzandione inenso ndikuoneni, tidzaonane tonse. Ndine onyadira kwambiri. Zikomo kwambiri. Agogo andindi ndi makolo anga chifukwa ine standard 3 ndi 4 naphunzira pasaleya timakhala chakunsangu kuja ndi standard 3 ndi 4 nnadzapchira mwayiphunzira pasaleya ndi naphunzira kuno kuti mabwera kwambiri kuno kuchipoka kungozi malo ambiri kwa benga ndi malo ambiri ndi mabwera kumayenda ndili kamwana kumachola mango kumawedza nsomba kusambira zonse zene mapanga zija ndi mapanga nawo. Ine ndine mbali wanu eti aseno pa kwawo eti aseno pa ground eti ndine nzanu eti nzanu eti koma pa ground pachema ndikunama pa ground paterera ndikunama ndikati pa ground ndaona pa Chinyamata ambiri apa. Ndikati pa ground choyamba mudiyankhe kuti pachema, ndikadzabwerezanso pa ground munoti paterera. Tagwirizana eti koyamba pachema, kachiwiri paterera eti pa ground pachema pa ground paterera. Ntchito a Chinyamata zikusowa. Federeza tinakanika kumpeza makupuni sizinayende chaka chino. Chotero kuminda chimanga cha uma sinatsire Federeza iyayo. Chaka chatha sitinakololeso bwino. Njala yavuta pa Malawi pa ground patani. Njala ya Susia, njala yavuta kwambiri. Komanso zinthu zikukwera mtengo tweti. Ndikachula chinthu mtengo ndikachula chinthu muzidi chakwera tweti. Muopa muchita mantha chimanga chakudya chovala chokwera chilichonse chakwera ndi ndani? Sowina Alfonso wina achakwera dziko lalephera, achakwera dziko lakanika. Kodi pa ntchito munthu akalephera ntchito pa ntchito mmantani? Pa business munthu akalephera ntchito mmantani? Pa munda munthu akalephera ntchito mmantani? Awa atani awa Alfonso wina ubwino wa democracy ndionena kuti pa zaka 5 zina zili zonse Amalawi amakandidanga lakuti atsogoleri amene watumikira ngati agwira ntchito bwino apitirize, komanso ngati sanagwira ntchito bwino awatani kodi anthu aja awachotse. Pa 16 September chiwomole mchipande kuti kodi awa adagwira ntchito bwino kapena sadagwira ntchito bwino, amene mudzawatani amenewa. Chotero muonetsetse mwasunga zovotera kuti pa 16 September mukavotere UTM, mukavotere president wa UTM, mukavotere aphungu a UTM, mukavotere makansala a UTM. Ndikufuna ndikupatseni zifukwa 5 zoti mukavoterere boma la UTM. Choyamba
chimene ife UTM tidzapange tikangolowa mboma tidzakonzanso chuma chidzakhale mchimake. Aliponso wina tidzakonzanso ndondomeko zonse za chuma ndi cholinga chakuti chuma chikhale mchimake. Chuma chikakhala mchimake mitengo ya zinthu idzayamba kutsika, fetereza adzatsika, chimanga chidzatsika, ndalama yathu ya Malawi yakwalayi kwacha idzakhazikika pa mlingo wake ndi ndalama zakunja. Zonse zimene timagula mashopu magrosari zidzatsika, pokweleza mafuta galimoto adzatsika, ndalama yathu idzakhazikika, chuma chathu chidzayamba kuyenda bwino. Chachiwiri, ife UTM tidzayika ndalama zokwana 500 billion kwacha mu chaka chilichonse cha boma zokonzanso ntchito za ulimi. Cholinga nchonena kuti fetereza adzayambe kuperekedwanso wa subsidy, fetereza wa subsidy kwa iwo onse amene angafune kuthandizira fetereza, cholinga azidzalima bwino ku ulimi wawo. Komanso tidzalimbikitsa kwambiri fetereza wa makalabu uchoperekedwa pa ngongole. Onse amene angathe kubwereka fetereza pa ngongole adzapatsidwe mwayi opeza fetereza pa ngongole, alime akalima ziwathandize kuti akagulitsa zolima adzathe kubweza ndalama zimene anabwereka zija. Komanso ndi ndalama imeneyi ife UTM tidzaonetsetsa tapititsa patsogolo ulimi wa nthirira. Madzi kuno ndi ambiri, tidzaonetsetsa kuti madzi aja tikuwatenga tikulimbikitsa ulimi wa nthirira. Komanso ulimi wa mamega farm tidzaulimbikitse, ndi cholinga choti fetereza akakhalapo tikulimbikitsa ulimi wa nthirira. Ulimi wa mamega farm tizidzalima kawiri kapena katatu pa chaka. Tikalima motero tizidzalima zambiri zokolola zochuluka mdziko lino. Kodi pacha kuno kusalima timalima chani? Timalima chani kuno kusalima? Timalima chimanga china chani, mpunga china chani, tomato china chani, nyemba china chani. Timalima zambiri mbiri kuno kusalima. Chotero ndi ndalama imeneyi ina tidzayike kupangira mafakitare. Monga tili ndi factory ya sugar, tikalima nzimbe imapita ku factory. Tikalima mpunga tikhalenso ndi mafactory yake. Tikalima soya ndi nyemba pakhalenso ndi mafactory yake opanga mafuta. Tikalima thonje timalima kuno lija pakhalenso mafactory yake amene tizipanga jini kuchopanga ulusi uja. Komanso mafactory opanga nsalu akhaleko kuno kusalima. Komanso tipitirize tikapanga nsalu zija zovala zonse mafactory yake akhaleko kuno kusalima. Chotero ife UTM mamuli tizikagula nsalu zathuzi ku Blantyre, ma-t-shirt athu okwina kwake, nsalu zonsezi yani ma-t-shirt athu tizipangitsira konkuno zizigulidwa konkuno. Mafactory amenewa akakhalapo mafactory a mpunga, mafactory a sugar, mafactory a nyemba zopanga mafuta, mafactory a zovala, mafactory mosemo achinyamata mudzapeza ntchito. Chotero ife UTM tidzaonetsetsa nyamata adi msungwana aliyense adzapeze ntchito mdziko lino la Malawi. Chachitatu chimene ife UTM tidzapange, tidzayika ndalama zina zokwana 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito zokopa alendo. Nyanja yathu Mulungu anatidalitsa nyanja yabwino kwambiri. Tikufunika konse kuja tikonze bwinobwino, malo amene sitinawakonze tikonze bwinobwino. Madzi abwereko bwinobwino aukhondo, magetsi abwereko, misewu ibwereko, komanso tengezere mahotelo ena osiyanasiyana. Ndiye ndi ndalama zimenezi tidzakonze bwinobwino konse kuja tizidzakopa alendo ochuluka dziko lino la Malawi, komanso ena ongoyenda kudzaonera nkhani zokopa alendo mdziko momwe muno. Zimenezo zidzabweretsa ndalama zambiri kuno kuchipoka komanso kuno kusalima. Pambali papo nyanja yathuyi mukapita ku Mangochi ndi malo ena sicha kuno kusalima anapanga makeji omapanga nsomba zomazipanga mmakeji.
ulimi mwene uja wa nsomba wa makeji tidzaulimbikitse tidzakhale ndi makeji ambiri kumene kuja ndicho linga chonena kuti nsomba tizidzapanga zambiri. Ine ndili nyamata kuno nsomba sizimavuta kupezeka yayi. Nthawi imeneyo I think inali 1983 chachinayi ife IUTM titsayika ndalama zokwana 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi kuno kuchipoka ndi Salima. Pansi pa nyanja yathu ija mukamayiona nyanja ija pansi paja pali mafuta komanso pali gasi, pali mafuta ndi gasi pansi paja. Ku dziko lino lapansi kuli tekinoloji imene mungathe kubola pansi paja bwinobwino ndi ukatenga mafuta aja ndi gasi uja bwinobwino popanda kuononga china chilichonse pa nyanja paja. Chotero IUTM ndikola mboma tidzayika 500 billion kwa chameneyi ndicho linga chakuti tidzambe kukoka mafuta aja ndi gasi ija pa nyanja paja kunoko kuntunda kuno kupanga ma refineries abwino oti tizipanga mafuta athu konkuno ndi gasi wathu konkuno. Zimenezo tikamagulitsa zizilibweretsera ndalama zambiri kuno kuchipoka komanso kuno kusalima. Zimenezo zimangitsa kuti dziko lathu litukuke ndi kupita patsogolo. Komanso China tikudziwa kuti mbali mwa nyanja ya Malawi muli amati heavy science metals, miyala ina yake yabwino kwambiri imene tingathe kuyiyenga ndi kuyikonza bwinobwino imene yadzapangenso mgodi wake wakuti mgodi umene udzayambike oyenga miyala imene ya heavy science metals imene idzakhuzidwe ndi kunoko kuchipoka ndi cholinga choti migodi imeneyi izidzatibweretsera ndalama zambiri. Chachisanu ndi chomaliza ndechonena kuti ife IUTM tidzayika mbudget yathu ndalama yokwana 100 billion kwacha chaka ndi chaka ku khonsolo iliyonse ya dziko lino. Ndalama zimene zikabwera ku khonsolo ya Salima 100 billion kwacha zidzathandiza kukonza masukulu. Ndati naphunzira sukulu kuno, sukulu zokaziona zambiri zaonongeka komanso chipatala chathu chapantunda paja ndi zipatala zosiyanasiyana zaonongeka mankhwalaso kulibe. Ndi ndalama imeneyi 100 billion kwacha pachaka tizidzakonza masukulu athu akhale abwino, zipatala zathu zikhale zabwino, mmene mukhale mankhwala, misewu ikhale yabwino, kumene madzi kulibe aukhondo, nyumba zimene zibe madzi aukhondo zipatsidwe madzi aukhondo, komanso nyumba zimene zibe magetsi zikhale ndi magetsi. Ife IUTM tidzaonetsetsa Amalawi ayambe kukhala ndi nyumba zabwino, nyumba zimene angakhoze kukhalamo ndi kukhalanso ndi umoyo wabwino. Ndeni ndalama imeneyi jeti imeneyi titakhala nayo kwa nthawi yayitali ija tidzayikonzanso kwambiri, tidzalimbikitse mayendedwe apanyanja, mayendedwe apanyanja asitima zapanyanja, tidzagulirenso sitima zapanyanja zabwino zomachoka pano kupita madera osiyanasiyana. Zimenezo ndalama imeneyi tidzatha kugulira zinthu ngati zimenezo. Pano maboma ambiri amapatsidwa ndalama zochepa kwambiri zongonyenya nchifukwa masukulu ambiri zabwino, zipatala zambiri zabwino, madera ambiri wamosatukuka chifukwa boma simapereka ndalama ku makhansolo. Ndalama zambiri zimathera ku Capitol Hill. Ife IUTM ndalama zonsezo tizazibweretsa zizabwere ku makhansolo ndi cholinga zathandizire ntchito ngati zimenezi. Ndiye ndikupatseni masamu, tikapereka boma lililonse khonsolo iliyonse 100 billion kwacha, total yake ma district 29 ndi 2.9 trillion kwacha pachaka. Komanso tikayika 500 billion ku ulimi, 500 billion ku mafakitale, 500 billion ku migodi, 500 billion ku ntchito zokopa alendo, total yake ndi 2 trillion kwacha. Ndiyoti mukatenga 2 trillion kwacha ya madera amenewa pasi 2.9 trillion kwacha ku makhansolo zonse zikwana 4.9 trillion kwacha. Chaka chino budget yake ndi 80 trillion kwacha, kutanthauza onena kuti masamu ngosavuta agwira. Zingatheke kuti ifeyo tili tukulo dziko lathu la Malawi tibweretse ndalama ku makhansolo, titukule makhansolo zinthu zikhale bwino, titukule za ulimi, titukule za migodi, titukule zokopa alendo, titukule za mafakitale, ziyambe kusintha ndi kukonza dziko lathu likhale labwino, umoyo wathu ukhale wabwino, dziko
dziko lathu liyambe kutukuka lisamangokhala lotsalira kwa maiko ena onse yayi koma dziko lathu liyambe kutukuka. Ife a UTM pa 16 September tifuna kuti tidzalowe mboma ndi kukonza dziko lathu likhale labwino. Enawa mwayesa salephera basi, enawa alephera tweti, ena anabwera munayesa latani munachotsanso eti awanso alephera tweti. Ndiye pa 16 September amene simunayese ndi a UTM. Pa 16 September mwayese a UTM alowe mboma akonze umoyo wa Malawi. Ife cholinga chathu ndikuti ndi economic revolution. Tikufuna tisinthe nkhani za chuma ndi chitukuko cha dziko lino zipite patsogolo. Chotero masankho pa 16 September ndi masankho a economic change, economic revolution, kusintha kuti dziko lathu likhale labwino, umoyo wathu ukhale labwino. Chotero musunge zovotera pa 16 September mukavotere chipani, aphungu, makansala a UTM. Cholinga nchonera kuti UTM ilowe mboma idzakonze zinthu, umoyo wa Malawi ukhale umoyo wabwino. Ndikunyadileni ndikuthokozeni abale wanga kuti munabwera takumana taonana. Ndikuthokozeni ndikunyadireni madzulo abwino, muyende bwino, Mulungu akudalitseni, akutsogoleni. Zikomo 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 kwambiri zikomo. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Adalitso Kabambe kumaliza kuyankhula ku gulu la anthu limene lidasonkhana pa bwalo la Chipoka. Iwo anabwera ndi mfundo zawo zingapo zimene akuti zingathandize kupanga revolutionize the economy ya dziko lino. Akambapo mfundo zisanu. Mfundo yoyamba kufotokoza kuti adzatenga ndalama zokwana 100 billion kwacha kupereka ku console iliyonse dziko muno. Akuti makonsolo alipo okwana 29 ndipo ndalama zake kuwerengesera kwawo akona kuti ndi 2.9 trillion kwacha zimene zikufunika kuti adzagwirire ntchito imeneyo. Afotokoza sonena kuti adzatenga 500 billion kwacha kuyika ku ulimi, 500 billion kwacha kuyika ku ntchito zakukopa alendo, 500 billion kwachaso nkuyika ku nkhani ya mafactory. Madera amene adzayikidwe ma 500 billion kwacha alipo madera 4. Akuti ndalama zake zimene zizakwana 2 trillion kwacha. 2 trillion imeneyo kuphatiza ndi 2 trillion ndikuphatiza ndi 2.9 trillion ya kumakonsolo ndoti ndalama zake zizakwana 4.9 trillion kwacha. Iwo anena kuti ndizotheka kukhonzaso chuma cha dziko lino. Ndiye kuchoka pano Adalitso Kabambe akupitirira ndithu kuyendera ndithu madera osiyanasiyana muno musalima. Anafotokoza onena kuti akubwera kuno kudzawapatsa moni anthu, kudzawapatsa moni anthu awadziwe Akabambe komanso Akabambe awadziwe anthuwo. So kuchokera pano kuno ku Chipoka mboma la Salima tikuti mukhale pomwepo pamene tipiteso malo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.